السلام عليكم اعزائي التلاميذ، راني رجعت لكم pour voir le deuxième cas اللي هو le verbe de parole au passé. بصح حبيت نقول لكم برك، vous posez une question, c'est-à-dire vous demandez si vous êtes en train de comprendre. Il faudrait me le dire. لا راكم قاعدين تفهموا، il faudrait me le dire. ما راكمش قاعدين تفهموا، قولوها لي. Donc là, j'aimerais bien qu'il y ait quand même une communication, hein. تفاعلوا، نطلب منكم تتفاعلوا في les commentaires, bien sûr. Alors نوليو donc le deuxième cas اللي هو le verbe de parole au passé. Passé معناتها soit l'imparfait ولا passé simple ولا passé composé ولا plus que parfait. Donc شكون هو اللي هذا au passé؟ C'est le verbe de parole. ها هو le verbe de parole. Donc حطيت لكم les cas بكل: déclara passé simple, a déclaré passé composé, déclarait imparfait, avait déclaré le plus que parfait. هنا نفتح لكم قوس باش نقول لكم attention اعزائي التلاميذ، كاينين des verbes اللي فيهم بعد ال r، كيما هنا déclarait، ال r نتاع le verbe بعد، كيما نقولوا حنا فيه خليقه بعد فيه. كاينين اللي يقولوا il est au futur. Non، هنايا au futur نقولوا déclarerai, je déclarerai, tu déclareras, il déclarera, etc. D'accord? Donc il faudrait faire très attention، كاينين des verbes اللي فيهم ال r، بزاف اللي يوقعوا في الخطا هذا. نكملوا. Le directeur déclara ولا a déclaré ولا déclarait ولا avait déclaré, ها بكل au passé واحد فيهم. Je ne tolère pas les absences، ما نحملش، ما نقبلش حتى الغيابات. Donc هنا يطلبوا منكم تحطوا هذه، c'est une phrase au style direct. علاه direct؟ راكم تشوفوا فيها les deux points, les guillemets، معناتها direct، ها. Alors قالوا لكم رجعوها au style indirect. البارح قلنا، un petit rappel بركا، قلنا كيعود le verbe تاعنا au présent ولا futur simple ولا conditionnel présent, il n'y a pas de changement au niveau du verbe, du temps تاع le verbe تاع le discours. ها le discours، هذا le discours. Donc هنا عندنا au passé، في هذا le cas كيعود عندنا le verbe introducteur au passé, il y a changement. D'accord? Donc si le verbe introducteur est au passé, il y a changement. وحطيت لكم un point d'interrogation. Le changement à quel niveau؟ وين هذا le changement؟ نحبسو هنا ونفتحو قوس اخر pour faire un petit rappel نتاع اللي قلناه البارح. قلنا pour la phrase déclarative, c'est-à-dire le discours déclaratif, les deux points deviennent que au style indirect. Pour l'interrogative, les deux points deviennent soit si, s'il y a une inversion du sujet, le discours, si aussi, s'il y a un est-ce que, le discours, ce que, s'il y a un qu'est-ce que, ce qui, s'il y a un qu'est-ce qui. Alors, si le discours commence par quand, ولا comment, ولا où, ولا quel, ولا combien, etc., hein, il n'y a pas de changement, c'est-à-dire هادو يوليو نحتفظوا بهم، ما كانش هنايا تغيير في les deux points، نحتفظوا بهم، c'est-à-dire les deux points يروحوا، عم يروحوا les deux points، بصح هادو يقعدوا هما، ها. Mais كاينه حاجه لازم نديروها، ها، y a pas de changement, mais le sujet reprend sa place. هاني عطيتكم un exemple: il dit ولا il a dit, verbe au présent ولا au passé. Quand reviendra-t-il؟ لا عاد au présent نقولوا quand il, donc يقعد il dit quand il reviendra. Quand il reviendra، نحكموا ال quand وال il بصح تحكم بلاصتها تولي هنا. وكون يعودوا passé نقولوا il dit, il a dit, pardon, parce que là il a dit, le verbe est au futur، يولي au conditionnel présent, on va le voir, quand il reviendrait. D'accord? خلينا هذه تاع le passé دوك نشوفوها، انا نركز surtout على le présent اللي شفناه البارح. Bon، نكملوا. قلنا si le verbe introducteur est au passé، نقفلوا القوس bien sûr، il y a changement. Le changement à quel niveau؟ لا عاد عندكم. Le verbe نتاعكم اللي في ال discours au présent كي ترجعوه style indirect يولي imparfait. يولي هنا par exemple هنا au présent ها le directeur déclara hein, qu'il ne je يولي il, qu'il ne tolère pas hein, qu'il ne tolère pas les absences. حكمنا le présent. Pardon, نحكموا le présent qui يعود le verbe au présent, pardon. Là, c'est le passé simple, donc il y a changement. Le changement, هذا au présent يولي imparfait, donc qu'il ne tolérait pas les absences. Futur simple يولي conditionnel présent. Alors, futur simple, nous, par exemple, le directeur déclara, ولا a déclaré, ولا déclaré, ولا avait déclaré, je ne tolérerai pas les absences. Donc, qu'il ne tolérerait, donc je ne tolérerai, الأولى futur RAI, hein, كي تولي au conditionnel présent, تولي qu'il ne tolérerait RAIT, pas les absences. Le passé composé, il plus que parfait. Hein. Le directeur a déclaré, je n'ai pas toléré les absences. Je n'ai pas toléré les absences. Donc, il y a au passé composé. Il plus que parfait. Qu'il n'avait pas toléré les absences. D'accord? Passé simple. Le directeur déclara, je ne tolérerai RAI. D'accord? C'est pas ça. Il faudrait voir ces temps. Hein? C'est très important. Donc, c'est تولي au plus que parfait aussi. كيما le passé composé. Futur antérieur يولي conditionnel passé. وش هو le conditionnel passé? هو l'auxiliaire être ou avoir au conditionnel présent plus le participe passé. هذا هو le conditionnel passé. Le futur antérieur, على بالكم l'auxiliaire être ou avoir au futur plus le participe passé. Donc هادو تحفظوهم par cœur. تحفظوهم par cœur. Bon, excusez l'erreur de tout à l'heure, moi j'avais oublié que j'étais dans le passé. Hein. Alors, عندنا هنا نفتحوا قوس parce que j'ai envie de vous montrer quelque chose de très important. Regardez cette phrase. Elle cria à son frère, parce que قاعدة نديروها لكم ها. ركزوا معايا مليح. Elle cria à son frère, deux points, cours, virgule, اجري. Tu vas être en retard. Le sais-tu? اجري. راك حتعود en retard. هاك على بالك. Donc là, شوفوا عندكم les trois formes. عندكم هنا cours, c'est l'impératif. وهنا tu vas être en retard, une phrase déclarative. وهنايا une phrase interrogative. على بلي كاينين اللي يديروها لهم هكذا باش هذا واش تقول تتعامل مع كل شطر كيما تعلمت. قلنا لك l'impératif يولي de plus le verbe au futur, pardon, qu'est-ce que je raconte, plus le verbe à l'infinitif ولا que plus le verbe au subjonctif. هنا phrase déclarative تحط le que. راك شغل عندك elle cria à son frère, tu vas être en retard, donc elle cria à son frère qu'il allait être en retard, d'accord? Donc واش نقولوا? Elle cria à son frère de courir ولا qu'il court. شوفوا court حطيت فيها ال e parce que c'est le verbe courir au subjonctif, hein. روحوا شوفوه كيفاش يتكونجوغا. كي تعود كاينه فاصله تتعامل معها كلي راهي une phrase déclarative وحدها. Donc elle cria à son frère de courir, qu'il tu معناتها tu رانا دوكا في الفلان ديال l'indirect, qu'il allait هنا parce que عندنا le présent قلنا يولي imparfait, qu'il allait être en retard فاصلة s'il le savait. Donc هنا تقدروا حتى تلعبوا في la phrase وتقولوا elle cria à son frère de courir s'il savait qu'il allait être en retard. هذه c'est encore mieux, hein. Mais كي ما تعرفوش تقولوا s'il le savait, c'est toujours juste. Donc là, je vous demande, chers élèves, أعزائي التلاميذ. تحفظوا هذه، تحفظوها par cœur وتتولهوا لهاد les pièges هادو، تتولهوا لهم. Donc انا ماذا بيا ديروا capture d'écran، تحبسوها هكذا وتكتبوا الشيء اللي سلام. دوك نرجعوا ان شاء الله دركا tout de suite باش نديروا le compte rendu objectif. اليوم بربي ان شاء الله تفهموا ان شاء الله كيفاش رايحين ديروا ال compte rendu objectif بطريقه impeccable. السلام عليكم.